Entidade hotu tenke iha boas unidades, hahú husi prezidensiál, governu, inklui komponente hotu, atu kria tempu ne'ebé própriu kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, informa asuntu ne'e hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira loron 9, fulan Agostu tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Ne'ebé ke ita mós servisu hamutuk ho países balu, fó apoiu ba sira ba konstrusaun Estadu, nasaun, i dezafius barak. Deklarasaun Primeiru-Ministru ne'e reflete natureza mós ita-nia Konstituisaun ne'ebé ke atu promove Estadu de Direitu Demokrátiku, defeza ba demokrasia i direitus umanus. No entantu, ita hotu-hotu halo esforsu hotu-hotu hamutuk nafatin, iha voz unida entre prezidénsia, primeiru-ministru no komponentes hotu-hotu, atu bele iha tempu ne'ebé ke própriu, ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e atu realiza duni. Ida-ne'e maka agora iha planu i dezafius maka ita tenke prepara an didi'ak lai, hodi to'o ba ne'ebá, ita hotu tenke ser prontu. Mais ou menos. Aleinde ne'e, Ministru Bendito afirma, presiza tebes prepara rekursu umanu ne'ebé kualidade, prepara mós infraestrutura, preparasaun simu bainaka, kuadru no kooperasaun interministeriál, hodi selesiona liuhusi prosesu rekrutamentu ba funsionáriu públiku ne'ebé eskollidu tuir formasaun adekuadu, preparasaun Timor-Leste adere ba ASEAN. Tuir nia, importante tebes atu Timor-Leste adere ba ASEAN, no hanesan nasaun foun ne'ebé mai ho esperiénsia luta naruk, hodi partilla esperiénsia luta nian ba nasaun membru sira. Reportajen Celestina Falo, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.